Sairiang balam jo barabah, balam labuah, barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah dahulu, salam kumbali. Masaklah padi di katitiran, dimakan balam rang Koto Tinggi. Sambah nan indak bajawek tangan, suaro sajo nan babunyi. Bapak Gubernur, Bapak Bupati, dan rombongan, sambah kami turunkan. Kami adokkan siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan, talatak di dalam carano, carano tahaleko nan ka tangah. Kok siriah sacabiak mintak dikunyah, kok pinang sagatok mintak dimakan, kok lai bajanjang bakeh naiak, batanggo bakeh turun, tando urang mintak dipalakukan. Buruang sinurak, buruang sinuri, tabang maraok ka pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak bapak jo ibu nan alah datang. Batu sangka balantai batu, batu diambiak ka asahan, niaik lah lamo nak batamu, tagak dek badan bajauahan. Bismillah mako disabuik, alhamdulillah panyudahinyo. Jo muko nan janiah kami manyambuik, naknyo sanang di hati kiro-kiro. Sakian sambah dari kami. Sini ke belakang dulu. Pak. Pak, assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak. Ketua. Ayo, Bang, ayo, Bang. Bang. Assalamualaikum, Buya. Sehat, Pak. Mari, Mas, Mas. Mari, mari, Pak.